Espérate, va a ver. Miren amigos lo que agarramos. Y por allá en el robalito va. Por ahí está. Allá está el robalo también. Buen atarrayado pegamos ahorita. Bueno, pegó Alex, yo soy el que anda picando. Picando. Oh, mira la llave, Alex. ¿Dónde? La llave. Allí atrás, ve. Ya la voy a tirar. Y ahí es tiro. Qué madre. Qué linda la pesca. Saca el robalo.